10。 Nitwa Nimpaye Jean de Dieu, nkaba ndi umuyobozi w'igisata c'ubworozi bw'amafi mw'ishirahamwe ERAGA. Yego. Urashobora kutubwira ishyirahamwe ryanyu ryatanguye gute? Ishirahamwe ERAGA ryatangujwe n'umugwizatunga yitwa Albert Ndereyimana. Yego, arishinga mu ntumbero yo gufasha mu bijanye no guteza imbere ibisata vy'uburimyi n'ubworozi. Yego. Hama twashaka kumenya ku bijyanye ahanini n'ubworozi bw'amafi. Amafi kugira mutangure kuyorora, ubwa mbere na mbere muyakura hehe? Amafi, ubworozi bw'amafi, mu ntango, musanzwe umuntu atangura akagira umugambi. Amaze kugira umugambi agaca araba ibisabwa. Ibisabwa navyo kugira umuntu yorora amafi, hariho ubwa mbere itongo ry'ahantu hashika amazi, hashika ibarabara, ahantu hari n'isi nziza ishobora kubika amazi mu gihe ugomba kororera mu manyanja, canke naho ahantu ushobora kuronka ibikoresho vyotuma utegura aho amafi uyororera. Hama umaze kuba ufise iryo tongo, ukaba ufise n'uburyo bw'amafaranga, uca wegera abahinga babimenyereye bakagufasha gutegura aho hantu, nimba ari kwimba amanyanja, nimba ari kubaka amatangi ifi zizobamwo. Hama ivyo umaze kuhategura, uca urondera aho ukura imbuto. Imbuto nazo nyene z'amafi uzikura ku bahinga bazi gutunganya imbuto nziza zirobanuye zikura neza. Nkaha murabona tufise ubwoko bubiri: turafise izi ingege bakunze kwita tilapia mu gifaransa, tukagira n'amakambare canke isomvyi, bivanye n'uko umuntu ayita. Hama umaze kuronka aho ukura izo mbuto ku bahinga babimenyereye basanzwe bazigwiza, urazigura ukazizana ukazishira mu nyanja. Hama bakakwigisha, bakakwereka n'ingene uzigaburira, kuko zirafise indya zazo. Hariho aborozi benshi bashaka korora amafi, mugabo uca usanga bakoresha indya zitabereye kubera uburyo buke baba bafise, nka zirya indya zisigara ku meza n'ibindi. Bijya rero ubishize mu nyanja, hari igihe usanga harimo amavuta, amavuta akasanga aragira couche hejuru ku mazi, agatuma ifi zidahema neza. Ariko ugomba gukora neza, ukoresha indya zahinguwe hakurikije ibisabwa kugira ifi zikure neza. Twe rero mw'ishirahamwe ERAGA turafise aho tugwiriza imbuto z'amafi ubwoko bubiri, tukagira n'ihinguriro rihingura indya z'amafi, kuva ifi zikiri ntoyi gushika zikuze. Hama tukaba dufise n'abahinga bavyize bazikurikirana, bashobora no gutanga inyigisho ku bakeneye korora amafi. Murakoze cyane. Yego. Watubwiye yuko ifi murondera imbuto zirobanuye, ni ukuvuga yuko si amafi yose mworora? Oya, si amafi ayo ariyo yose, kuko igituma navuze imbuto zirobanuye canke zagwirijwe ahantu bafise ubuhinga, ni kubera ko hariho aborozi benshi bagenda bakagura ifi ngo nizo korora, ugasanga zigura ku bantu bazifata mu migazo, mu nzuzi. Zirya fi rero ntubuzi igihe zimaze zivutse. Hari igihe usanga ari nk'ifi yabuze ingaburo ntikure. Wowe rero bayigufatiye bakayiba ngo uje kuyorora, kubera ko yari amaze gukwiza imyaka yayo yo gukura, wowe ukazogaburira ntivahira, ugasanga uriko urahomba. Yego, mugabo uje iwacu tuba tuzi tuguhaye imivyaro. Nimbe ari ifi zimaze amezi 2 zivutse, turakwiye zimaze amezi 2, uzozigaburira ikiringo kingana gutya, uzozimbura zingana uku, mu gihe uzoba wakurikije intumbero tuba twakweretse ingene wozorora. Nimba atari ibanga, urashobora kubwira abakunzi ba Woman TV ifi igera kugira umuntu ayifungure haba haciye igihe kingana gute muyoroye? Ifi nta banga ririmwo, kuko ni ubuhinga. Yego, ni umugambi w'ubuhinga. Ifi ivutse, dufate nk'izi tilapia canke aya masomvyi, iwacu zihamara amezi 2 canke 3. Wewe rero uyitwaye ifise amezi 2 canke 3 ivutse, uciyorora amezi 6. Maze ayo mezi 6 wimbura ifi, nk'izi somvyi ibibaze kuba ipima ikiro canke irenza, mu gihe yagaburiwe neza. Izi ntuze, izi ngege nazo ibimaze gushikana amagarama 500 kuduga. Ico gihe rero ibigeze kuba umuntu yoyifungura. Urakoze Yego. cyane. Nk'umunyagihugu ashaka gufungura rero ifi, kubera urazi ifi iraryoshe, yobasanga hehe? Twebwe dufise icicaro muri komine Nyanzarake mu ntara y'Amakamba, mu Mvugo niho twororera amafi. Mugabo turafise naho tuzidandariza ngahi Bujumbura ku isoko bakunze kwita kwa Siyoni, muri pariki, kuri côté ya parking ijya y'inyuma ita parking sécurité, niho hari poissonnerie Elaga iriko na pancarte, poissonnerie Elaga. Yego, niho bodusanga kandi zama zihari iminsi yose. Murakoze cyane. Gira akajambo ka nyuma ubwire abakunzi ba Woman TV, même n'akanimero ka telefone, bishitse kwa Siyoni akazimira, akanimero ka telefone komworohera kugira aca batora. Ego, ku badukurikirana bariko barakurikirana kino kiganiro, no bahamagarira kwijukira ifi zorowe mw'ishirahamwe Eraga, kubera yuko zorogwa hakurikijwe ubuhinga bw'abantu bavyize babinonoseye neza. Ni ifi z'akanovera kandi ifi ziba zikwije ingaburo n'amagarama akwiye. Hama abozikenera, bo nk'aboshika hariya kwa Siyoni bakabura aho tudandariza, borondera ku nimero 69 680 281. Ni nomero yiwanje jewe nyene Jean Dodier. Kandi no kuri poissonnerie kuri pancarte iri hejuru iyo nimero iriko. Yego. Murakoze cyane. Namwe murakoze.